Ṛṛadyu tis snat. Technique, déjà twalaḍ aql-aɣ di la journée tis 10 neɣ tis 11, yella asleɣmay principal ibeddel, imɛawnen-ines beddlen, préparateur physique ibeddel, rnu-as annect-agi, le nombre, neɣ nombre de joueurs i d-wwin, ma nwala un effectif n 27 imyuraren, wwin 12 d ijdiden, rnu-as ar annect-agi, le déséquilibre i yellan di les compartiments, donc nezmer ad nini akk annect-agi, u tarbaɛt la JSK ur telli ara di tegnatin igerrzen, akken ad theggi iman-is i wannect-agi. Rnu tineggura-agi nwala les déclarations n Mass Ɛemrani, anda i d-yenna aṭas n lumuṛ, ikan d lebɣi cukkeɣ nekkini ad qqimen zdaxel n uxxam dinna, wa ad ttwariglin zdaxel n uxxam. Donc, annect-agi akk ad yeǧǧ tarbaɛt n la JSK sur le plan technique, ur tezmir ara ad tqeddem ar zdat. Voilà. Akka, tanemmirt a Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, atan yid-neɣ srid. Ṛṛadyu tis snat.